Vise-Primeiru-Ministru Mariano Sanami Sabino husu ema hotu atu kontinua kontribui ba dame iha rai-laran. Loron 7 fulan Dezembru ne'e nu'udar loron memória ba Timor-Leste, nune'e relasiona ho loron importante ne'e, Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Koordenadór Asuntu Sosiais no Ministru Dezenvolvimentu Rurál no Abitasaun Komunitária, Mariano Assanami Sabino husu ba entidade sira hotu kontinua kontribui ba dame iha rai-laran. Nune'e bele fó biban ba dezenvolvimentu ida ne'ebé di'ak no sustentável iha nasaun soberanu ne'e. Sosa moris di'ak ne'e ho karun tebes. Tanba ne'e 7 de Dezembru hanesan reflesaun ida. Iha 7 de Dezembru ema invade ita-nia rai, iha 7 de Dezembru, oin ba oin, ita tenke hotu-hotu hamutuk, ita hakarak halakon hahalok sira ne'ebé uluk ema halo ba ita. Torturasaun, la fó liberdade ba ita. Ameasa malu, intimidasaun, terrór malu, la dignifika ita. Ne'e hotu ita tenke tau hamutuk para ita halo kompromisu ida. Kompromisu de onra ita ida-idak ba ita-nia rai. Katak ita lakohi tan iha konflitu. Ita lakohi tan ita ho ita, ou ema ida ameasa fali ema seluk, ou ema ida halakon fali ema seluk nia vida. Ita labele tama ida-ne'e. I hahalok seluk-seluk ne'ebé maka la di'ak ba ita-nia rai, ita hotu-hotu tenke hamutuk para halakon. Mai ita hamutuk, ita hametin liután fali ita-nia unidade nasionál, hametin ita-nia koezaun sosiál ne'ebé ke forte liután to'o iha kraik. Ita bele partidu diferente, ita bele iha arte marsiais diferente, ita bele organizasaun diferente, maibé ita ne'e hun ida de'it, abut ida, povu ida, rai Timor ida de'it. Ita tenke hamutuk para dezenvolve ita-nia rai di'ak liu, hametin ita-nia unidade, dignifika malu, fó valór ba malu, i tane malu para ita bele hodi ita-nia rai, ita-nia nasaun ba oin. Vise-Primeiru-Ministru ne'e mós husu ba joven sira kontinua aprende hodi kontribui ba dezenvolvimentu país. Ba hotu-hotu ne'ebé ke rai-laran, liuliu ba joven sira, tenke aprende maka'as, estuda maka'as, luta hanorin ba ita dehan resistir para vencer. Ita reziste para ita manán. Tanba ne'e, ne'e tenke sai kompromisu ida ba oan sira, ba alin sira, para estuda maka'as, aprende maka'as, para di'ak liu. Ba funsionáriu sira, ba traballadores iha rai-laran hotu. Ita hotu tenke esforsu, servisu, dedika, di'ak liu, para ita bele útil ba ita-nia rai. Fó hanoin fali katak loron 7 fulan Dezembru nu'udar loron ida ne'ebé mak forsa Indonézia halo invazaun iha territóriu Timor-Leste, hafoin proklama independénsia unilaterál iha loron 28 fulan Novembru tinan 1975. Adérito Ximenes, GMN.